Ny sakafotsika niany atsika ikoragna mbola toyiny debandro ta Paris fotony le famalian'ny ministre ny affaires étrangères tsy de mazava loatra tsy nahafapony maro tsy haiko fa za personnellement nandiniky nagnano analyse naka hoe karaha misy raha sitrikiny ny ao amin'ny affaires étrangères fa heureusement zay nasaky ny volagna ty tsy ny invitegna fa zay koa ny invitegna marina bokany eto fa isorako le zokla igny ny volagna hoe mbola feno forongony ary ny direct aminareo tary agnabony estraterie ry troupe zanety sy ny forongony mbola feno forongony fa zao fagnontaniagna nambelako tamin'ny madamo ministre ny affaires étrangères tamizigny hoe aroe iambesako valigna anao madamo Mami Christine Razanamaso koa mety valinao fa koa ndraiky tsy mety valinao tsy problème fa zay fo miambigna anao hamaly fotony aminay ankaragna igny olo tsy mahavatampoky zegny tsy holo fa anao koa mahavatampoky valia amy marigny zegny o zay agny nagnontany za tamizegny hoe gaga boka président naregny hoe fa misy raha tsy mazava amin'ny ambassady or zay teto fa hela ny volagna hoe tsy normal raha misy amindreo ambassady malgasy eraka ny Europe sy ny Asie sy ny Ameriky indrindra ny any Australie, Afrika tsy voatonony eto ny boaka, ny boraka ny entagna mbola vahagna tsokorindry zalahy ke eto ampiako araiky question aminao madame ministre ny affaires étrangères problème nareo ne anareo tsy mamaly anaka anareo vangoeny atefaka vriry valia boka zay kony vahoake zay gasy zay tia regny raha mazava fa azambesagna amy débat karaha regny limitenareo olo ivolagna amenareo zegny hoe cadrenareo olo agny tany ambila zegny koragna amy babane président io kony babane nde zo zandriny amy togno fa zo babane fotony izy président de la république même izy PRRM fa izy président agnabonareo jiaby izy aza sitriagna raha fa eto isorako atsika vahoaka malagasy hoe mahatsapa mahita fa tirem-botsy président kanefa ndraiky tsy tokony raviravi-tagnana atsika ary tsy tokony resy tsy miady atsika toana atsika izy ary andesitsika izy jusque amin'ny arrivé zegny lera tegna jotsika izy io ndre izy mbola magnano tsara koa magnaraka mbola toana atsika fo pour le moment bravo monsieur le président troako fleur anao koa tagnelako fa zao izy ministre MAE ministère ny affaires étrangères madame Christine Razanamaso nazavenao le resaka passeport fa tsy feno tsara fagnazavanao izy tsy mazava ny vahoaka exactement le resaka passeport ary aia moa le tompony andraikitry amin'ny intérieur tsy mitondra le fagnazavana hoe ino tsara be fandeha ty passeport fa firy taogna atsika managna passeport mba tiako azavenareo amy ministère affaires étrangères na aminareo amin'ny intérieur hoe firy taogna ma nanagnany Madagasikara ny atao hoe passeport nin'olo fa des années mandeha tous les 10 ans miova nintsika ndraiky mila malo mila discussion mila tsy haiko nino ampandefa izy 10 ans tsy lany fagnanaro atsika malagasy zegny
iska gn'andraha atsika mila malo koa fa tsy mety aminareo amy plateau le raha ampidirinareo malo. Magnino moa tsika manjery karaha zegny? Tsy mety aminareo plateau agny le raha constitution gauche à droite. Déjà io constitution io fa volagninay matetiky hoe tsy légal, donc c'est-à-dire illégal. Magnino tsy soloagny, magnino tsy amboarigny, magnino tsy changegny. Zegny aveny amy taky hoe ravagna ny institut agnamboaratsika ny constitution vaovao. Fa tsy eo tsika karaha drakatra agnatin'ny atomby miady eo famony faty eo. Raha tokony simple non ankasarotinareo noho nino fitiavanareo sizy, noho nino tsy fitiavanareo hiala amle plasy nagnapitragnanareo. Anareo ne olo napetraky, anareo tsy olo fidiny vahoaka fa anareo napetraka. Ke mba tandrignesa zay vahoaka fa ny azy agnatin'ny lohanareo ndraiky jerinareo sy ny fonareo agnapiretanareo vahoaka. Andeha hagnano passeport 10 ans mila mandalo kotrotroro, mila mandalo bimape, mila mandalo tsy haiko aia. Aza laboko ino e volaniko aminareo hoe koa misy pays ny hitako ny diaviny vidiko managna lalàgna Madagasikara farany misy lalàgna nefa ny farany pourri. Fotony ino reo magnano lalàgna zegny metimety amindreo miaro reo fa reo tsy mizaha hoe vahoaka ne mba besoin raha ty. Ke fagnontaniako tiako agnontaniagnanao Madame Christine Razanamaso, mitretreny maro, mitretreny fianakaviagna, mitretreny mpianatra te andeha hianatra ivelany, anareo fantsangagna fa tsy hagname bourse. Ny ray aman-dreny mandafo fanagnana, mandafo ariagna, mandafo lova. Tsy vitan'zegny amizay magnano demande de bourse, magnano demande de visa, refusé, sans retour, sans remboursement. Ny renseignego au niveau ny ambassady. Les autres ambassades tsy nazoko fa ny ambassade nazoko to amin'ny ambassade de France en tant que za métis. Ny raha misy amin'ny ambassade ao séparé baka ny demande de visa. Izy amin'ny ambassade ao fa le raha séparé. Si la France wala tsy ambassadeur de France no nagnafoagna le fangatatsika visa Diego, Majenga, Tolea, Tamatave, Fianaratsoa fa zala pitsetry volam-bahoaka ao amin'ny ambassade de France. Ny boany hoe Tananarivo zaraiky fo mahazo magnano demande de visa pour la France. Ah bon? De nagnazava aminaka le olo hoe problème zony tsy ambassade ny tsy magname visa fa ry zala ao amy service TLS. Oka zavako rano. Service TLS ty service demande de visa. On topiny problème Monsieur le Président Michael. Bakanza Macron no mikoragnesy amin'ny ambassadeur anao, ambassadeur de France, fa ao amy service TLS on magnakatso, on mibloqué ary on tsy magnano famerim-bolan'olo magnano demande de visa sans remboursement io. Piasa amin'ny ambassade nazahoako raha zegny. Nagnontaniako marandraigny. Nambariko non, sy volagny. Ireo amy TLS ao on tokony volagninareo fa on ny problème. O misy dossier n'olo classé ndreo, reo boko mamaly fa tsy
tsy accordé de demande de visa nefa ny ovolagniny manafy reto drako reto misy olo mipetraka andafy agny baban'olo maman'olo angala zanaka andreo Madagasikara zahavagna agnatin'ny hébergement les deux couples le olo mpivady aroe mikarama 5 000 € ro mivady karamandreo mivady mitambatra 5 000 € nefa ny zanakandreo mila leandreo ndefa majeura visa refusé vola tsy mipody ah bon raha zay misy ary maro olo mitaregny raha zay volaindreo taminaka pourquoi nareo tsy magnano débat de presse pourquoi monsieur l'ambassadeur tsy mivolagna raha karaha zegny ao izy fa ny ambassadeur anie tsy au courant raha zegny ke eto madame ministre affaires étrangères zahava service TLS amin'ny ambassady io tany fangalagna visa io fa ony mampakatso mibloquer demandin'olo ony mihina volam-bahoaka sans remboursement io mazava ny kabary monsieur le président mankatianao za ary manognanao mandrakizay ary tsy vitany zaza raiky fa vahoaka malagasy mankatianao afahamarinagna itondrasanao zay 5 mois zay fa zao izy président matetika ampodiny aminao matetika ambarany aminao soa mindra tsy ho lavo aza mitsamboky igny pi président olobe olokendry anao zahava ny zavatra ataony sasany amy vahoaka madiniky zahava ataony riry forongony amy vahoaka madiniky fa mbola tsy maty voalaky voakibo ry zala ary ro io voaka ramany ngiay raha vatomanga sy raha zozo tsy hay Christian hagnakorontagna satria tapoka sotro ke izy koa mety monsieur le président ampesa marimasonao zay eto agnabelagna boaka ny raha tsy manjary anao tompiny fahefagna sy ny fandidiana di marimaso zegny aminay varatra agny ndraiky aminay Majunga monsieur le président ino tatami le anao mandisa onga igny ataonao ao boko izy kotsikontsagnino karty poudre lafarinim-bary igny boka ampesa président fa zay eto zahava mariny zany service TLS zegny amin'ny ambassade de France ao fa ony bloquer raha jiaby io boka miragna amle tamin'ny andrany CCR taloha azoko ono raha nisy zegny tamin'ny andrany CCR taloha tamizay bureau ndreo jiaby mbola eo amboy daty io anao andeha hagnano demande de visa nefa ny olo baka amin'ny avaratra agny responsable CCR ny bourse zay baka avaratra agny tsy ameny bourse fa anao koa maintsy malama anao mieny anao koa tsaikitsaiky magnangy baka amin'ny avaratra nilay tsy nety anao tsy ameny bourse zegny raha nisy tao faela io tamboy dato CCR tamin'ny andra zegny za tsy agnonogna anarana anazy fa izy olobe ary io raha io mitoy ziskaniany ke eto madame ministre affaires étrangères madame éducation nationale supérieure mba zahavanareo raha zegny fa aza atao rombotromba zay ke diadiasa normal misaobaoba amizay déconnecté amizay ny fitondrana parce que roany magnakoronta monsieur le président ravagna gouvernement io atsangana gouvernement vaovao
ravagna ny institut, atsangana ny institut vaovao, ravagna ny assemblée atsangana, ary ravagna ny constitution. Zao ne mampitokiky amitsika mpagnano politika reto ngengeny sagnagna reto, any ka déconnecté na mizapy agny amy lalagna tsy tokony izy ny raha volainy vahoaka. Atsika taloha raha Jojo tondra teo, atsika jabonagny zala 3 taogno magnano hoe firy fanjava firy taogno, Rwanda nisy guerre de civil. Maintenant Rwanda nanjary Singapour de l'Afrique. Rôgny tamy Paul Kagame tagny atsika jiaby, parce que Rwanda tanàna hely mandroso tsara pek. Zio koa tsika rodiny koa amy Traoré, parce que nanjary Australie de l'Afrique, Burkina Faso milamy madio. Za aloha tsy mahita edy fa publication sary vaovao d'Afrique nito. Simple ne aviandreo milamy, tsotra ne aviandreo madio, fotony nagnino constitution ndreo, le colonisation nisoloandreo. Paul Kagame ne izy koa nipody tamy place teo, constitution io nisoloany, ndravagny izy nagna constitution pour son peuple. Et la même chose Burkina Faso, izy miza peuple anazy fa izy tsy miza gouvernement ndreo. Ary lalagna fa tsy lalagna ny kolikoly, ataondry ministre sasany copain copine copain camarade. Akory ataotsika androso. Ary le problème mature madio milamy parce que peuple andreo niegny tagnatin'ny raha tsy nanjara des années tôjy. Amy volagna aminay avaratra agny Ankaragna agny hoe nitady siramamy tôjy antely, na hoe nitady siramamy tôjy fandrama. Nahazo président vogno ny asa rô, niova jeriny vahoaka na fadiova, na fomba fiasa, na fomba fampianarana, na amin'ny social etc. tsy voatanisako eto. Fa ntsika ni gouvernement, ni député, ni maire, tsy haiko ni préfet sy miforongony fa mony faty. Nefa ny vahoaka nagnapetraka anareo io, de vonenareo vahoaka, retour de flamme agnarany. Ke eto tanareo za tsy de mivolagna loatra Rwanda Burkina Faso Niger fotony jerindreo niova, mpitondrareo miza vahoaka, fa ntsika nde jeritsika vahoaka fa tsy mety miova. Fotony akadalen'olo amy pesosy kolikoly koa ny hoe anareo miendreo 500 5,7 magnaraka rô, fa nareo bokoa vagnoendreo maro to tapondoa fa nagnanareo lendreo gratuit. Ataova Burkina Faso boka zegny, ataova Rwanda boka zegny. Paul Kagame nga mahenao no Rwandais, anao riatiny edy prix alazoly. Fa mitsika non, ke mariny toanako zato isan-jato ary ankafiziko volagna nataony président, mais respect mon colonel, hoe izy tsy au courant ny olo amin'ny ambassady. Karakory mofa izy tsy au courant, gaga koa n'izy niboahany raha igny tamin'ny spectacle nataonareo tamin'ny maison de la chimie igny. Za tsy au courant zegny izy, ary za tsy ne hoe misy raha karaha zay amin'ny ambassady. Madame ministre ny affaires étrangères, anao zao nanjary natrehany raha tsy nanjary, sady ny baby anao ny loloa, ny titigny, ny tariky, ny trotro.
Voilà izy akeo izy tsy mikoafy. Fa ela zay teto ny volana talohan'ny tolona 2025 tsy nijireny raha Jojo navy vita tolona 2025 mbola io forana podinay hoe diova adosoa non poste jiaby ratsa mangaiky ningay raha vatomanga raha Jojo atsika mikoragna zao akory ataotsika androso atsika tsy miray ino Rwanda misy province karaha tsika matoa Rwanda misy capitale ro misy province matoa Niger Burkina Faso misy capitale ro managna province vahoakandreo me miray ina fantsika fagnasasatsika miray ina fagnaraha-manjary atsika tsy miray ina ke eto mitodika aminao za madame tsy hoe za malegna anao madame Christine Zana Masoa fa ny marigna ambara vahoaky fa aza atao koragna dala anareo mamaly zay 15 minutes nefa zay asanareo pose question 2 minutes ay tsy azoko e tokony zay magnapetraka question plus que anareo amaly zay fôtony nareo ino amaly pa nefa basta mazava aminay vahoaka fa anareo magnitra rango digoa jusqu'à avy fort dauphin mais non attends andeha matsika ty aza ataonareo karaha zegny le kabaro e impiry za volagna rango fa ela ndraiky navy respect général Lilson ndraiky ministre ny tourisme tsisy raha lagna izy za koa tsary nare ministre ny tourisme volagny za tsary nare ministre ny tourisme nagnano action fa tsy haiko nino raha ataony ao mitretreza he place jiaby magnodidiny Madagasikara propriété privée logique zegny aminareo zala normal zegny aminareo anareo karaha miaraka amin'ny président mandeha Russie mandeha en France tsy haiko mandeha en Amérique tsy haiko mandeha Sud Afrique mba mbaraza kony ay amin'ny pays nandehananareo jiaby io misy misaotra hoe propriété privée plage zegny ane volango ino ma dia nareo jiaby magnaraka président io nefa nareo sady tsy amin'ny action tsisy réaction blablabla nibetsaka normal le fitondragna déconnecté anareo ne mampadéconnecté le fitondragna e président tiagnano matoa niany izy président izy tiagnano raha tsara niegnany ane raha sarotro niegnany raha tsy nanjary ndre vadiny ndre zanany fa anareo fa zatra mitsetry lio Dracula vampira Kongo mantsy ny jiaby lambordi tsy tia raha manjary azafady zala ambarazy heny mary zegny ane tegna fanovagna tadiavinay iala le tsy manjary vandivandiny raha Jojo fa ambarazy heny mariny président izy nagnambarany mariny avian'ny resaka pétrole gazoaly tsy haiko essence jiaby manongony eo izy blocage nataondry raha Jojo sy azovy Ravato tankilotry Ravato e zoro iezaka izy agnano ordonnance za teto fa nagnambaranareo na teteza mita na transition na tsy haiko nino agnatin'ny lalàgna ary agnatin'ny constitution raha zay tsy azondreo atao agnaty décret le seul raha ataondreo ordonnance
miezaka izy izy hagnano ordonnance raha jiaby zay. Azafady zalaboko zay kajo empaka 65 ans 26 juin 2026 atsika 66 ans indépendant atsika mbola pourri totaly amy fitiavategnanareo fitiavatsezanareo. Popularité ndraiky populisme nareo mahavy le firenena potiky. Jusqu'à l'église, mosquée, fombandrazana potenareo ny alalan'ny politique tsy manjarinareo zala. Non mais attends, za fa mivolana za tsy mitsitsy anao ndre azovy. Izy boka fa namiako nomaly igny bulldozer ngozy igny. J'espère qu'izy iary. Fa izy koa izy tsy ary, izy hoaniko manta isan'andro. Nanjary courant be volanko aminareo. Même reo namako collègue vazaha namako reo nagnontany za question za takiky. Resaka cité. Ndre Macron personne ara gaga ary nivolana, mais qu'est-ce qu'il fait là celui-là? Za koa tamy placenao cité-ny nataon'olo be topo tanàna topo tany question karaha zay za fa nangalaondraha le mama. Anao ne parlementaire fa anao tsy exécutif e. Ino dia anao goligla karaha bateau sans boussole igny. Placenao tsy mba zaza mididro fa tsy egny anao militilitika agnabony jet igny. Anao exécutif, anao parlementaire, tu dois rester où tu es. Ko fa tsisy fivoriagna ao mindao mody toliara zahava vahoaka nandany anao. Anao koa lingilingy tegna ny député e. Anao tsara nitireny orogno, tsy nitireny tenda. Wala ny diaviny tratraky hoe alefa cité fa anao tsy maintsy magnano député toliara. Non. Nehanao. Donc mipidra place misy anao. Parlementaire tsisy idirany amy déplacement ny exécutif. Fa zay kazakadalenao. Marigny raha Macron koa nagnano critique anao karaha igny. Et en plus anao fa nivolaniko cité. Anao lingilingy ny critique la France. Anao beaucoup mandeha en France. Mais tu crois que tu es quoi? Tu crois que tu es quoi? La France, c'est la France. Tianao cité, tsy tianao cité, la France miedetsika. Même nisy le colonisation. La France, c'est la France. La France manampadibotrosa atsika. Tsara la France nampadibotrosa atsika. Fa anareo mpagnano politique nampadibotrosa ny Madagascar. Azahodigny koragna. Fitosanareo vola gauche à droite, fandafosanareo arem-pirenena, fagnondrananareo arem-pirenena, zegny nampadobo Madagascar. Fa tsy la France nampadobo atsika fa tsika tsisy jery. Indrindra nareo mpagnano politique, tia tanindrazana, zegny hoe aty n'importe quoi. Za fa mivolana isan'andro, nareo politicien reo, fermez vos gueules. Fa nareo namotiky Madagascar. Ary mbola motiky Madagascar. Anao le parlementaire. Mais qu'est-ce que tu fais avec les exécutifs? Azavy aminay akony. Ino dia anao magnaraka les exécutifs? Fotony anao ino maplacenao? Anao sady tsy joueur, tsy membre, tsy arbitre, tsy spectateur, voilà tsy organisateur. Toi tu es partout. Mais tu crois que tu es un quoi?
Ambla les exécutifs magnano asandro. Anjaranao mizaha magvolagna ny tsy mety. Anjaran'ny parlementaire c'est ce qu'on appelle balise. Miaro ny tsy mety ataony reto mpitondra voatendry reto. Fa tsy anao ny lingilingy araka amindreo zandriko sy teny. Anao karaha nagnano avatoro. Sanao nanjary Christophe Colombe ny Madagasikara. Découvre Madagasikara koa. Zany découvre Madagasikara sy teny za tsy nagnano politique. Abako za tsy nangala vola gauche à droite za tompona efa découvre Madagasikara natao. Ahaizako Madagasikara jiaby. Za tsy nagnano politique wala za tsy antosto en politique nandefa za. Même za zanaka ny tariminy MFM niany za magnano lambamena. Fa za tsy nangataka tsy mikonkomotragno ny MFM nagnano avatoro no karaha anao io. J'étais allé toute seule avec mes sous. Angovinaka, fahaizananaka, fianarananaka découvreko ny Madagasikara. Aloha za découvre tananan'olo. Ke ialako tsigny aminao zandriko sy teny. Asa robatinao imagine la France. Anao koa ty solelaka Russie. Mindao solelaka Poutine. Mindao aminao Poutine. On s'en fout Poutine. Firy olo niaraka tamin'ny Poutine nandeha ia jiaby. Mibararaka. Tsy adalagna ny ratsiraka ane rehefa rava ny RSS niala tany Russie izy. Ratsiraka il est intelligent plus que toi c'est teny. Fa izy tsary nagnaratsy la France wala izy tsary niala amy la France. Mandeha pedanagna izy ray amandreny. Mpitondra jiaby nandalo teo. Nan tsara nan ratsy. Anao nafy bakagny parce que anao nino. Ialako tsigny aminao sy teny fa anao tsy maintsy fangoetefaka vorery fa anao grave loatra. Anao koa volaniko sy teny anao parasite, anao intesele. Mila potenao le fitondragna fa mandeha zegny ny tegna marigny. Parce que anao mitady place. Fa tsy ampy anao président de l'Assemblée. Za koa my placenao za magna statistique. Za ava boka aminareo toliara. Firy olo kajo ndraiky anao. Firy olo hempaka ndraiky anao. Même ro amy gouvernement ao. Ndraiky fa mifampagnotany tegna ino mo tegna place ny zalaty. Bateau sans boussole za koa tamy place-ndreo. Miambigny tsiko narendra na talio vao mandeha. Normal président Mikael Tirembotsy. Niasa nareo madepute nareo tsy vitanareo. Lalagna firy tokony aboaka nareo tsy aboaka nareo. Fa egny nareo mila voyage. Hay. Parce que volam-bahoaka. Magnakongomatsina amizay nareo sady hoaninareo amin'ny assemblée, hoaninareo koa ato amin'ny exécutif. Azafady fa za tsy mitsitsy. Vahoaka kazambanegny. Anao koa nehanena nagnano député pitra ma député anao. Fa tananan'olo ka zao robatiny. Anao mandroboka tananan'olo anao boka milingilingy mandeha tananandreo. Normal Macron tsy faly aminao ay. Napetraka ny Macron place-nao anao, zegny navy sy teny, izy tamin'ny maison ton igny tsy tranquille. Anareo mizaha masonazy fa anareo izy hoe tsy tranquille. Fotony voadoeky. Fanao koa anao. Zegny baka volaniko anao naody atsakatoto ia. Baliky. Ngengengny loatra. Anao koa tiaraka amy Russie. Vas-y. Eto koa tsy io lamba midokany fitondram-panjakagny. Anao koa ty siky ny fibrany. Mivanga fibrany. Tanao za siky ny fibrany. Parce que za tia fibrany. Mafana andra io. Dieu merci 3 jours zay karaha été. Fa anao sady tianao fibrany, tianao tergaly, tianao flanelle, tianao gora, tianao tsy ankoraka. Oh! Aza magnano kongomantsiny zama. Abako kaza magnano lambodi tsy tiara manjary. Ambla président ne miasa. Tranquillement. Avec la paix et le peuple. Malgache 33 millions peuple.
kofa lidaya za tsy de mpivolagna zandry lako io fa manegniny baka rozy io raha tsy azonarony kofa lidayany tamy la jeunesse nany fa nanagna entreprise fa niasa velitegnany karaha Michael Jackson à l'âge de 15 ans koa Michael Jackson fa nisy millions de dollars la même chose trace nataony kofa lidaya atsika malagasy baka magnatsiko koa toajy kakazo lava atao le moyen le tsiko mifafafa baka folaka ravoravo atsika igny mahita zigny tsy tia namagna manjary igny le lambodi maro ane entrepreneur ino ny malagasy managna karaha tony kofa lidaya mba tongona aminaka eto azovy nandeha nagnatriky ny zara nagnapetrapetraka tany jiaby tatamy Matavy fanomezana aparany kofa lidaya anareo mivolagna hoe fa zay milliardaire zay semi-millionnaire zay aty nareo neta dada gogo iny andeha nagnatriky raha tatamy Matavy tany za tsy nahita za tsy mivola tsisy fa za tsy nahita tsy nahary raha tadiaviny en 70 ans izy mila angala place fitondragna ndraiky tsy agnatin'ny norme anao zama fa périmé koa ody amy pharmacie nao fanampody aloziny détruigny ke zegny izy zay kazavandesagna vandy ataonareo ne heney tsapaney ary hitaney fa tatrany tsy ampoizigna anareo ambaranareo karaha mpagnano gazety afodinareo vava Madagasikara ao baka ny diaspora ety ivelany zay misy raha tsy manjary aboelinay volagninay ary aboakanay ny document ny dossier sofininay maregny zay mandeha mitsakaraka dossier ahema dossier ndraha za fogna ambaranareo koa ty koragna amizao be ataova pare sandra photo video document aboakako edy ndragnary mamody vavanakafa tsy olombelogno karaha za fa zay ka za odikodigninareo zay baka misy tsy mitovy ny recrutement ny mpiasam-panjakagna a Madagasikara ndraiky le olo aty ivelany fa fanjakagna aty le fanjakagna aty ivelany mo fanjakagna anjovy tsy fanjakagna any Madagasikara fonctionnaire reo zao magnefa ro miasa andafy aty Madagasikara anao vola madame ministre des affaires étrangères fa la France magnefa ambassade tsika io mais non américain magnefa ambassade tsika iny mais non atsika tompiny io ne le volanko aminareo isan'andro hoe mbola tsy miova le kentragno an-tragno normal kolokolo tsy ravo aieza la za aloha tsy naregny egny tegna marigny za ty mba magnaraka conseil de gouvernement et conseil de ministre za aloha tsy naregny nomination ny ambassadeur atsika eto tsy haiko za metara fa aboaze baka hoe tamin'ny andran'iny tamy fotoagnan'iny hoe nisy an'le nomination ambassadeur za eto tsy nivolagna tsisy fa za tsy nahita boko za tsy naregny za ty mpagnaraka raha zegny zahava zay izy io fa firy fanjava firy taogno ministre ny intérieur nagnontany azovy olo tenareo atao chef de région nareo diana nagnamia olo zay ary olona mieny eto anany mais pourquoi tsy apetraka nareo en place parce que mila agnano ketragno an-tragno kinamanamagna olo tianay apitra io nefa malio mitondra zay fa azo atao kentragno an-tragno le fitondragny aeka raha ataon'ny zandry zao magnarany zandry igny nakolitsiako nikolitsiako kolitsako kokondra igny
ndray rahalahy goakotseko regny olo tokony bien placé regny tegna olo hoe nitolona aboko idrako igny tom roy dor top vato igny regny olo tokony maso place non copain camarade copine copain vo mipetraka mais non attends asa to karaha zegny le fiaignana azafady zay koa ny vahoaky olombelo hoe zay mba tia raha manjary karaha anareo milingilingy amin'ny fanagnam-bahoaka amin'ny angovim-bahoaka anareo masaky mipetraka io ka tsy zay vahoaka magnefa anareo ndray automobile ondranonareo climatisé io mbola volane vahoaka donc avalia raha tsara zay vahoaka ambara raha tsara zay vahoaka fa aza odikodigny gauche à droite koragna mialatsigny anareo ny gogo asa to karaha zegny le raha azafady zalahy ouais ni accepteko anao zany ke zegny izy anareo ministère aby volaniko zegny 29 ministère anareo mba maheza honnête malala megnatra vita eky vita miarabanao za sandriko faby raha tonga eto miaraka amy zokobe magnano mbola tsaratsika jiaby azafady raha ohatra ka somary mitriky malakilaky kely za fa za ma zegny mbola misy raha ataoko fa mety tsy tafidoko ela fa za zegny ireprendre ely zany io zegny hitondra tsindrim-peo ela amle koragna mandeha fotony surtout par rapport aminy hoe choix stratégique zay ataotsika hoe aia marigny moa le puissance tokony andeha iarahantsika hoe satria manko amitsika zao io azoko raha hitako zegny sady tsapako managna sentiment de inisty anti en particulier zegny anti-français zegny anti-occidentaux satria historiquement zegny eny rony no nanjanaka atsika rony considérentsika vahoaka malagasy ny source ny problème tsy mampandroso atsika d'ailleurs nivolagna président colonel hoe tamin'ny izy nikoragna tamin'ny diaspora hoe volagny tamin'ny président Macron hoe tokony hiova volagny fomba les relations ifandraisantsika satria managna manjary hoalan'ny vahoaka malagasy nareo amin'ny fait hoe ny français no nampaharitra atsika allo ya oui zany pare ya no nampahanitra atsika hatra zay sy karazany sy ny namany atsika zegny amin'ny raha karaha io izy mivolaniko zegny ny tokotro amin'ny fahitavako izy zegny ny tokotro ataotsika zao zegny atsika tokony mipetraka amin'ny hoe ino nahazovy firenena azahoatsika ny tombony ary iarahantsika miasa tsy hoe misafidy hoe zay zegny araka volagnanao teo ny zoko be iny mbola raiko aminany hoe atsika zegny tsy tokony magnano politique hoe pro raha raiky fa atsika zegny amindreo firenena puissant marobe io zegny ho atsika tokony managna capacité magnantsoro ny tombotsoa azontsika tsaraikaraika amindreo satria ny raha misany amizao ty amle monde misy atsika zao amle firenena amizao tontolo zao dia mifandanja ny force zany hoe zegny misy raha tsy maintsy angatanao expertise na angatanao fagnampina amty olo araiky ty misy raha ndraiky koa zegny tsy maintsy angatanao expertise amty olo araiky afatesiny karaha de ny fahaizantsika mitire profit amizegny no afahantsika zegny hoe mitondra le firenena atsika ty amin'ny fampandrosoana zegny hoe volagny président colonel ane le win-win na hoe fivolagnan'izy ino izy ty relation tout azimut satria nagnino atsika zao ty zegny raha ohatra ka mivolagna hoe anti-européen kanefa ne raha tsara azontsika ono l'Europe compte eo amin'ny 450 millions d'habitants l'Union européenne 450 millions d'habitants zegny zany marché zegny olo vono olo mety manana capacité ivanga entagnatsika atreto atsika mandefa regny lavany mandefa regny cacao mandefa regny textile regny mandeha teny Europe fa ny manahirana aminany dia hoe atsika zegny ampodiko ndraiky hoan'ny mba ho azontsika jiaby izy io zegny misy amin'ny économie misy indicateur fo
indicateur zegny agnisany atao balance commerciale. Ny balance commerciale zegny ino ny zavatra afarinao de vo ino ny zavatra aondranao raha importenao ndraiky exportenao. Ka rehefa lanjaigna zegny izo raha ohatra ka le zavatra exportenao bebe ny le zavatra afarinao am'izay fotoagna zegny anao ataontsika hoe agnatiny hoe manana bénéficiaire zegny anao zany hoe zegny manana tombony zegny anao satria magnondrana anao noho ny hoe magnafatra. Kanefa atsika a Madagasikara ny raha misy balance commerciale tsika déficitaire satria raha jiaby ilentsika amin'ny fiainana andavanandro dia afary. Io le olana maventy amintsika zegny. Raha jiaby tadiavintsika jusqu'amin'ny hoe papier cul ho an'izay mamboy izy non ho an'izay mamoto vody amin'ny taratasy zegny dia mbola afary io. Atsika zegny tsy capable magnamboatra raha ilaintsika sur place. Kanefa io raha afarintsika io mbola mipody amintsika andray mandeha fa tsy ariaritsika io tompoko no agnafarana izy. Fa hoe izy io dia tsy maintsy avadika amin'ny monnaie ino convertible. Atreto ambony tany eto ny vola ifandraisan'olombelogno jiaby dia izy koa tsy dolara, euro sy ny karazan'ireo. Dikan'izay zany le ariaritsika ho avadika amin'izay. Ka noho izy iny zegny atsika tsy afaka hoe noho andesim-po intentim-po hoe na andesin'ny dogmatique na andesin'ny émotion. Mitondra firenena tsy par rapport amin'ny émotion. Olo koa zegny olo émotionnel tsy tokony mitondra firenena izy satria nagnino le enti-ponany igny manjary agnariany tombotsoa maro ho azy amin'ny firenena. Donc zegny atsika mila mahay magnano équilibre am'izay hoe ity fa misy marché zay nazatatsika ary tokony hatsaraintsika izy nefa mafagnatsarana izy au lieu que atsika mandefa les produits bruts atsika afaka mandefa produit semi fini na vraiment fini. Ohatra zegny le cacao igny mba fa tokony lasa tablette na chocolat izy no mandeha agny aty en Europe. Sady mba occasion tsika koa zegny mihina ny menaka ny vary oretony imaginenareo firy taona vary afaritsika vary nefa tsy tanànatsika tsy hoe atsika tanàna Karakena hoe désert ve tsika io ke hoe tsisy raha mety ambolegna vary fa atsika mbola magnafitra vary nefa itsika mihinana vary telo isan'andro. Hitatsika normal be zay tsy normal zegny tompoko. De vo am'le zegny atsika koa mivolagna hoe na ino atsika tokony mitodika amin'ny Chine. Mitodika amin'ny Chine atsika satria izy koa mbola pays misy investir. Ireo pays occidentaux reo zegny le taux de dette ndreo zany hoe ny trosandreo zegny presque endetté reo surtout l'Europe. Raha ohatra ka zarina amin'ny rapport ny PIB zegny produit intérieur brut indicateur koa zegny hoe olo araiky ty zao hoe raha zavy ny vola ampidiriny par rapport amin'ny trosanany dia endetté ny pays européen agnisan'izay la France endetté reo. Fa ny pays zay tsy manana dette firy am'izao dia ireo chinois zay mahatonga ny Chine mandeha misinvestir en Afrique mampindrina vola reo karaha ataonao zao mampindrina vola amin'olo miteraka zanany izy mipody aminao. Avy avantagen'ny Chine reo mavita magnamboatra infrastructure ataontsika amin'ny délai court magnamboatra lalana magnamboatra pont magnamboatra port magnamboatra raha jiaby ke zegny koa tokony ataontsika mila magnantony reo mandeha miaraka amin'ny courant amindreo any fotony misy raha koa zay tadiavindreo amintsika satria le raha tadiavindreo amintsika ne izy fa matetika ambarako hoe ny matière première ilaigna jiaby amin'ny fampandrosoana ny firenena zao misy amintsika ao. Atsika zao samy manana téléphone manana smartphone manana tsekonino manana écran plat manana nino anareo ne mieritreritry fa raha agnatin'izao ao ny tegna fiavinany boka amintsika ao iry nickel iry cobalt raha zegny nanaovana hoe ny semi-conducteur nanaovana raha agnatin'ny puce électronique sy ny namany Taïwan any agnamboarana izy ary au pays jiaby matanjaka zao io mandeha agny mandeha mivagny i pièce io ny assemblage ataondreo donc hoe ataondreo en Chine na ataondreo amin'ny tany misy oany fa le pays magnamboatra le semi-conducteur rey agny kanefa izy io tsy ho vita koa tsisy matière première zegny karaha ataon'ery terre rare regny zegny karaha zegny misy ro magnamboatra batterie électrique jiaby amin'ny tomobile moteur ino voiture électrique regny ananatsika daholo raha jiaby zegny fa atsika zegny noho ny araka volagna ny tenin'ny Zokobe teo igny ary io mihitsy le mandreka atsika zegny tsy mety magnano miakolpa fahotako zany fahotako lehibe fa hoe problème tsika boka amin'olo fo agny le mamango atsika agnatin'ny raha io hoe problème naka zegny tsy zatompy za zegny tsy mitodika akeniko hoe sao de boka azafady sao de boka aminaka fo ty problème ty
problème ka io olo finagnano izy mariny le olo magnano za tsy mivola tsy magnano rô koa fa misy zegny le boka amitsika tompinato ary io le mila fiovoagna ary io mila fahovagna araka volagny président igny hoe mila magnova atsika le logiciel tsika le ino izy ty le toe-pagnatsika zegny karaha zegny atsika mila la Russie tsika mila la Russie tsika fôtony ino mahatonga atsika mila la Russie itretanareo ny 4 kilometra ny ranomasy sisiny ranomasintsika zegny olo tiangala raha jiaby agnato de mangala daholo fôtony ino atsika misy boriboriko ny vedette ela roe telo nde zay tsy mahavita mandeha lavitra aby izy ka noho izegny atsika mila soutien militaire agnatin'izegny mba efatsika mame firy zao vola tokotry ho azytsika amin'ny ranomasina io fo am'iregny sambo fantôme mandeha mamitamitana tsetsika koa hoe 4 tonnes nalendreo sy ny karazany sy ny namany ilaitsika izy agnatin'izegny fa ohatra hoe ilaitsika izy hoe andeha agnano ino izy ty milice karaha ataona andeha apitiky Wagner agnatin'tsika atsika tsara tanàna miady atsika mety mangataka soutien amizay formation amy resaka la marine amy formation amy resaka karakory igeregna le problème daly sy ny namany regny amin'ny resaka hoe ino izy ty magnamietsika matériel amizay mba afagnamiady amiraha fôtony tanàna koa tsy milamina iny tsisy voka-tsoa no azo hoe tsisy raha andeha donc zay atsika tokony magnano cas par cas zany hoe firenena par firenena azova amreto firenena reto no itiretsika profit ho any tombotsoan'ny Madagasikara ho any tombotsoan'ny vahoaka malagasy fa atsika tsy tokony hoe zay pomba miatso na pomba narivo io le tsy mety magnano binaire tsy mety magnano binaire ary zegny mihitsy any mahatonga hoe économie amizao ny économie multisectorielle anao zegny tsy afaka hoe anao zao koa magnabiagna anao zao misy vola anao koa misy vola anao mety mahavita magnano laboutique anao mety mahavita mampiasa bajaj anao mety diversifienao zegny le fampidiram-bolanao satria au cas raiky amindreo tavela le roa sasana be zegny mampidriky vola aminao fo zay zay le tokony filozofia anaovantsika agnatin'ny raha fa andravonana raha jiaby zegny atsika tsy maintsy mandeha mikoragnandreo indien bokoa fa nagnino fôtony nagnino indien ro lancero amy resaka produit pharmaceutique zao io amy resaka ino izy ty IT tout ce qui est informatique sy ny nama sy ny karazany ro zao agnisan'ny développé bare resaka iro rabe panneau solaire sy ny karazany regny sy ny namany regny azoka kangatana compétence regny eto zegny atsika andesina dogme zegny problème de dogmatisme zegny atsika hoe zay efa rabe zay efa tsy mila raiky ry tsy karaha zegny tokony agnanaova atsika amizay andesina émotion atsika gaz and po émotionnel atsika zay tsy afaka mizara de façon cartésienne tsy afaka mizara atsika de façon hoe factuelle hoe ino zay raha azoko amy raha ty ino tokony tombotsoa azoko amity sy ny karazany sy namany fa agnatin'ny raha jiaby zay ndraiky courant igny mila misy voanalohany ary zegny zay raha mankatagna ary ho takiny amy resaka concertation ty tsy ho tafitatsika zegny raha tsy manana atsika natao hoe mandritra ny taona lavalava za ty volagna hoe 25 ans na 30 ans stabilité mila misy stabilité politique amitsika ao ary de vao misy tokony hoe natao hoe continuité fa raha tsy mipetraka ny stabilité andraiky continuité na Jesosy Kristy avy eto agnano président Madagasikara hoe mbola dobo satria nagnino mila fitohizana zegny le asa anareo ne mieritreritra fa hoe atsika mikoragna iry azao izy ty na la Chine zegny na iry manafo ino izy ty Ethiopie ty sy ny karazany sy ny namany Paul Kagame regny misy fitohizana ny asa mandritra ny taona maromaro zany hoe mandeha kely fitondrana raiky ty vitany nany ny tsy vitany tohizany magnaraka fa ny tsika toujours remise en question exemple one io Coliseo nino rovan'ny Manjakamiadana io nisy raha zegny ino tampitampiny teo rajoenay nahita fa mila atao Coliseo teo tsy haiko nagnino zo koa sika atsika izao nde hitady vola andeha robatagna raha igny asazanareo le problème za tsy volohany tsy azo robatiny fa hoe atsika zegny magnano tsinjikan'olo magnano reggae olo magnano reggae koa fa mitsinjika zava raha tonga reo magnano pas raiky aloha magnano pas roe ro afara dikan'izay 2 moins 1 égale 4 non 2 moins 1 est égal magnano pas raiky boka afara dikan'izay anao tsy mety androso satria anao magnano pas raiky aloha non 1 moins 2 boka izy tu es 2 moins 1 fa 1 moins 2 pas raiky aloha plus zegny 1 de pas roe afara moins 2 dikan'izay moins 1 dikan'izay izy anao tonga afara ke
raha karaha zegny tokony ivoatsika amizay le toetsaigny karaha zegny hoe akory ametrahana hoe stabilité politique, stabilité économique mba ahafahana mandeha agnatin'ny croissance. Agnatin'ny koragna zegny le fomba fagnanaovan'ny rezalam-pagnano politique. Marina ny raha volainao zao be makasiky zao izy ty pany présidentité tsy haiko hoe ino ma ilagna ngia io magnaraka hoay. Anao ma présidentité tsisy asa. Mara tokony ataonao agnatin'ny assemblée nationale ao. Nagnitsy avonao zao n'assemblée nationale dégagenao agny le ino izy ty décret le mampijalantsika nagnafogna igny ataontsika hoe les voilà ny budget provincial regny. Anao mandeha magnaraka miady iny de tsangatsanga tsy haiko aloha hoe ino zegny. Anao institution araiky président de l'Assemblée nationale. Bon, si ça vous n'en fait pas ta la réussi, ok, pourquoi pas. Ah non, mais ça m'a fait chaton. Ah, ça m'a raté comme un présidentité. Ah non, c'est un carcaro. On l'a remis l'exécutif. Ah non, mais un masso. Devoir être from to mangarcaret quoi. Manan la croyant. Manzar la samaden changa na vone pas school for matin jal si voilà. La ligne causing am les dépenses la job. Donc, atsika aminaka tsy hoe sy fampandrosoana i Madagasikara izy koa tsy le babakin-doatsika ato miova kindry de voa tsika gasy voleza andesigna fô voleza fa mba piasa ry tompoko ty babaky ty atsika tsy karaha hoe olo namboarin-Janahary ke farany dimbery farany tsy mahay raha farany ino Janahary nagnamboatra olo jiaby olo loha mirana fo koleran'ny godika fotsiny tolo fa raha agnatin'ny babaky-tsika ato mirana. Izy koa zavina amin'ny resaka science zegny science naturelle na médecine cellule nerveuse agnatin'ny babakin-dohatsika ao cellule mitovy fo io na vazana mijorona ny fa le fomba fampiasa atsika ny mampabado atsika mampatavela atsika le fomba fampiasa atsika le babakin-dohatsika ty fotony sasany mety ty angalatra sasany mety ty katraminamina sasany mety zegny mamona atsika de ararotiny sasany amizay zegny ararotiny firenena matanjaka rô. Rony aza gaga nareo aza mieritreritra nareo fa hoe vazaha zao magnamia ataontsika mofo araiky aminao de fa hoe zavanareo fo. La Russie nandefa 60 tonnes de matériel amin'ny Tamatave. Amin'ny 60 tonnes de matériel misy 30 tonnes na vary. 30 tonnes zegny tompoko 30 tonnes zegny na vary raha ohatra ka 50 kg goniny vary araiky de voa raha ohatra ka ataontsika eo amin'ny 500 eo 500 000 ny isan'olo Tamatave ao de ataontsika hoe olo araiky amezana vary antsasaka kilo 0,5 500 grammes. Izy 30 tonnes ny vary tsy mahampy roa une semaine. Mangalana rô zegny calcul na tsaiky T5 mahay zegny na tsaiky non TD médecine mahay zegny fa hoe raha ohatra ka ataontsika hoe misy 30 tonnes na vary am 30 tonnes na vary gony araiky c'est bon 50 kg fa inaroy ataontsika misy 500 de voa 500 ndray ya misy olo araiky amezana vary ataontsika kilo araiky de compter hoe tokony firy andra mahampy 30 tonnes atsika amizay fa ravoravo zegny hoe 30 tonnes na vary non aza mba mety atsika ka dalen'ora babakin-dohatsika ty zalahy mangalasy kilo zalahy magnotaniany tsy mahay hoe karaha koa matomponto zegny mahita vary mahita atsika zegny io le manahirana amitsika any tipazana taolana atsika amizay bare zalahy zegny hoe nefa izy koa ataonao compte tsotra hoe 1 plus 1 égale 2 ty atao fois ty io no mangala olo izy ty ma zegny dikany raha ty ke aminaka zegny tsy président Mikael no tsy tia hagnano raha fa mbola encore une fois zegny reto raha bandakama reto manahirana zegny raha ataondreo agnatin'le raha io koa zegny mahatonga izy zoko be hoe tokony magnova andray zalahy amy raha jiaby amy koragna jiaby zegny mila fagnovoagna be mipetraka amin'ny atsika tsaraikaraiky mba ahafahatsika mampandeha tandrazana atsika fa raha ohatra ka atsika zao mirate zao virage zao baka le tegna le koragna mipetraka zegny zany hoe zegny raha ohatra atsika zao io mikiraviravy tagnana amty hoe fitondrana misy zao io andraiky le hoe ataontsika hoe hoavy concertation io ke atsika croiser les bras atsika tsy rabe samy tsara samy maivina agnarana
samy tsara samy mahivo ça c'est sûr zay zegny raha tokony voatsika de vo misy namatsika zegny mikoragna raha hoe questionna hoe vadiny mampalahelo zegny mandiniky le nivotsika magnano raha hoe bon izy ty magnagny ty mavadiny sa magnagny ty mazegny hoe sa ninona sa hazy maro problemtsika mbe hiasalomy raha amy valagnan'olo agny ino zegny raha masitsatsika vahoaka malagasy miasalomy raha agnatin'ny valagnan'olo agnatin'ny patalogn'olo non mais mambana ino le mietitile izy nefa maro raha tokony problème be tokony dinigna sy ny namasina raha agnatin'ny patalogn'olo raha agnatin'ny valagnan'olo io raha manahirana atsika karakory loatra tsika ty laviny e ambilahara agnatin'ny valagnan'olo ay ro tompony magnano izy zegny fa izy koa raha ataonao mitondra vokatsoa agnatin'ny firaben'ny firenena sy ny namany sy ny namany atsika mitety tsy magnino zegny lerana tsika fa sifasava agny lerana tsika fa voky agny lerana firenena tsika fa mandeha tsara agny io tsika mimaly raha agnatin'ny valagnan'olo aminy tegna manahirana be le mieritreritra le raha mandalo e fa bon ameziko anao ny manoly koragna merci aminao zandriko izy boka volaniko aminao zegny président nefa matsapa raha jiaby io e fa izy ny volaniko tamin'ny voalohany hoe reto forongony reto tsy tiara manjary agny tegna izy ary zegny nangalako le ohatra hoe iala eky le toetsaigny lambodi tsy tiara manjary ary io le nangalako pays aroe samby hafa teo Rwanda ndraiky Burkina Faso vahoakandreo ne tonga saigny vahoakandreo ny rehina présidentndreo nahena prehina vahoakandreo fa tsika kasaka dalen'olo gauche à droite Rwanda zay tsy navoka raha io koa tsy Paul Kagame nitsanga nagnova raha jiaby zegny ataon'ny présidentsika toana izy te mova raha fa noho n'izy ty rembotsy atsika ndraiky nanjary ino rena kontopazagna ankagna zegny baka atsika ravoravo misy président nefa atsika bokoa miasa loha koa agny ane le problème misy isorako anao zandriko fabra nagnazava igny koa ary eto isorako atsika jiaby mba ho tonga saigny oka eky zay le populisme sy ny tiako popularité gauche à droite io fa tsy agny eky atsika zo atsika ne dans 2-3 mois andeha kalaza 66 ans de l'indépendant atsika mbola karaha ty 66 ans mba imaginenareo place misy atsika zahava Comore 75 ane Comore nazo indépendant aia Comore zo 1975 donc atsika mandinia ke zegny izy isorako zandriko fabra hidika amy temy magnaraka atsika angala souffle hely aboko atsika midika amy temy magnaraka ya mbola mijanogny foana anao amin'ny leviny zoko be fa za koa zegny somary ala agnatin'ny lelève de amaraparagnatsika ikoragna raha nisy tagnabony tany zany vola aminareo amin'ny ambario be o gravy ratsy antegna koa ndesin'olo bato fa zao ny magagasa olo bato mikomandy olo nianatra zay raha misy amin'ny ambario be ao Charlie tais-toi et tu te calmes donc ino raha misy tsy haiko zegny tambotsy koa tsy tineny zany koragna ity resaka ingay Odin ty nanjary mpanjaka le Odin nefa ny mafia pourrituran'olo tsy raha ioko fa anao koa nagnara tsy manjary anao amiako tefika vorera anao ndeha zovy le zala Odin ty fa nazavaiko teto lundi iny koa tsy samedi koa nisy polisy tsy manjary amin'ny ambarobe eo io voalohany aboka io sady farany zao raha misy deja tsendriky za tsendriky nahita
za tsenikina regny hoe ke police nationale andehagnano chef de corps police municipale. Alia Bodo, anao bado zala, anao bado baka aminao avy eny saobaobany ratsy manjary amin'ny Ambaribeo. Mba mahaiza megnatra anao nga. Azaveko aminao Alia Bodo koa tsy hainao dikany hoe police municipale ndraiky police nationale. Différent be. Ken hoe agnarana hoe police zegny itabarandro. Fa koa sata mifeiro na hoe ordre mifeiro tsy miragna. Tsisy fandraisandro roe. Tsy possible raha nataonao Alia Bodo parce que anao mila hina pesos. Raha mahazatra anao commanding string ndraiky soutien any amin'ny police ndraiky municipal afangaronao. Raha tsy mira zay monsieur le maire. Antegna koa bady magnontania olo mahe. Kely araiky la odenty izy gogo. Aloha sody karaha mofo nandesin-drano igny deja moa izy fa kibontana. Mba aboaze kony tantandalagna Madagasikara. Alia Bodo, hainao ma place misy anao sa tsy hainao hoe beny tanàna mama monsieur le maire. Dis monsieur le maire zegny Alia Bodo, magistrat de la ville. Sao tsy hainao koa ino dikany magistrat de la ville. Anao tompona ndraiky voalohany amin'ny Ambariobe. No efa ndraiky anao gogo farany. Aboazay taratasy baka ministère ny intérieur nommé fa Odin chef de corps ni police municipale. Baka ministre ny intérieur azaveko aminareo ino antony. Iza laty tsy nommé par ministériel fa par DRH. Parce que milalao le pesos ambadiky. Tsy azo ny ataony DRH agnatin'ny lalàna indrindra na mpitafiky na gendarme na maramila na marin magnano nomination olo en place karaha io. Tsy asan'ny DRH zegny azafady. Eto za mitodika aminao monsieur le ministre de l'intérieur. Acceptenareo zala raha karaha io. Nomination par DRH. Normal any raha ataonareo amin'ny ambassade jiaby parce que le copain navien nomination io parce que Alia Bodo tina volam-bahoaka. Anao boakako ny mariny. Fotony magnandeha volo tsy teo. Anao koa commanding stringinao. Lolo avy atapondoanao stringinao nga. Fa tsy vahoaka andeha katikadalenao eto. Azaveko. Fotony anao mizara ataondreo. Sy agnatin'ny lalàna mihitsiny. Hors la loi. Magagaza fo ministre ny intérieur tsy mivolagna. Ministre ny police tsy mivolagna. Aya. Fivorian'ny gouvernement ny biegna. Conseil de gouvernement ny biegna. Conseil de ministre ny biegna. Nisy nomination ka hoe fa police municipale andesiagna chef de corps. Et en plus, police nationale. Mba azavy aminay koa nazafady aminareo roe mirahalahy. Ni police nationale, ni ministre ny intérieur hoe
police nationale andeha atao nomena chef de corps police municipal. Samby hafa n'io raha roe reo nde ordre mifero fo samby hafa. Tsy fandraisany municipaly ndraiky nationaly. Azaveko fa nareo bady loatra. Police nationale Aliabodo, police nationale Audin, anao gogo loatra. Normal cerveau fa roboka ny toaka ake magnanognano raha fatany. Ary le DRH koa tsy mba nandiniky. Matika lalàgna koa raha ataonareo io. Tegna mamofady, arazo torigna, arazo gadregna. De manginy ministre ny police, manginy ministre ny intérieur. Oh mais attends, nandesinareo ia ma zay hety atao pilote ny raha tsy manjary ambary be fotony meranay gogo. Asala anao koa bady manontania olo mahe. Police nationale, police nationale ane dia fieziny ambany fahefagnany DGPN na DG, directeur général police nationale, zegny DGPN. Donc police nationale ambany fahefagnany DGPN. Ary olo agnabony DGPN dia ny ministre ny police. Azovy amizay mameroro io ministère ny intérieur. Zegny le hoe ministère ny atitany. Ino amizay ny mamehy na hoe ino ny fieziny police nationale. Police nationale raha telo fo fieziny amy tany misy izy, na amy faritany, na amy district, na tsy haiko amy région, tsy haiko amin'ino, raha telo fo fieziny police nationale. Voalohany, ro police nationale hitanareo aby ro, iro io no miantoko fiarovagna la paix du public. Zany hoe pandany mandrafitry ny filaminam-bahoaka. Raiky zay. Faharoe, police nationale, ny asan'ny police nationale tompoko resaka judiciaire. Koa misy olo itory na misy zegny hoe bon amle inte amle resaka hoe filaminam-bahoaka. Zegny asan'ny police nationale. Fahatelo farany, asan'ny police nationale renseignement sy ny information des autorités ou bien autorités. Tsisy ankoatrany telo asan'ny police nationale. Mavandy, ndrenao andeha États-Unis ndre ro shérif io. États-Unis boka ndreo tsy police fa shérif. Ndre ro shérif io, tsisy mihoatrany telo io. Ndre en Europe, ndre en Chine, ndre no andeha ia, telo io fa asan'ny police nationale. Apodiko, police nationale miantoko ny fiarovagna paix de public. Zany hoe fiaigna ny la paix publique, ino mo tiako la paix? Filaminam-bahoaka. Faharoe, resaka judiciaire. Fahatelo farany, renseignement et information aux autorités.
basta eo ny police nationale tsisy akoatran'izay. Koa misy donc plus que ça police nationale am'le mamehy ny filaminam-bahoaka, zegny le natao hoe ministry ny filaminam-bahoaka, le ministre ny police de mandrary miaro ny ao anatiny. Justement, zegny police nationale, ny filaminam-bahoaka sy ny fanagnany. Ino fa anareo vita examen, anareo vita tsy haiko nino, anareo nilanja tenue ny police, ino sincèrement anareo? Hiaro ny vahoaka sy ny fanagnany. Zegny ny police nationale. Justement, enquête judiciaire, presque judiciaire, telo zegny fo, nanao andeha dans le monde entier, telo zegny fo raha fihezin'ny police nationale. Ary police nationale tsy natao hiasa hors de la ville, fa police nationale agnatin'ny centre ville io. Dikan'zegny anareo ny police nationale ndeha nakagna taxi ary en Tsaramasigna tsy maramara ary tsy asan'ny police nationale tsy asanareo ndeha ry amin'ny Matalimy Rantigny na Jabala na Androkaroka. Hors de la ville, igny asan'ny gendarme. Filaminam-bahoaka sy ny fananany asan'ny gendarme en brousse agny ivelan'ny la ville. Police nationale, police municipale, zahavanareo a différence. Fa reto olo gogo reto tellement ro mila hina hitsetry hagnano jery ratsindreo amin'ny vahoaka ny ambary be, ambarandreo vahoaka ny bado, za tsy magnambany vahoaka. Anareo bado mila magnambany vahoaka, fa za miandrigny ary za mitandregny onjoniko aligny matsany hoe ino décision boaka na vien zalaty chef de corps ny police municipale, aia le lalàna. Conseil des ministres, conseil de l'État, nous bien nisy les nominations. Olo misy tompony koa ny place io e. Monsieur Alain tompony place io, nandeha congé, fa nonetraketraky ny aliabody tellement izy mila gnano tsikitra pesosy hina vahoaka, forceny nandeha Tananarivo ngay Odin, jery tsisike. Samby bady gira samby goa. Asan'ny police municipale. Piafa tsara be sofininao eto aliabody ndraiky Odin. Asan'ny police municipale, déjà agent municipal ny tegna izy. Na hoe agent territorial. Aty Oroandafy aty. Agent territorial. Fa tsy police nationale. Araiky PN, araiky AT. Ny police municipale troupiko dia agent territorial. AT zany hoe ny police municipale dia ambany fahefan'ny la mairie. Zegny ma territorial izy. Agent izy. Recrutement par la mairie. Donc la mairie magnefa reo fa tsy ministère de l'intérieur na ministre ny police nationale. Donc patron ndreo zegny magistrat de la ville ny be ny tanàna na maire, satria maire no patron ny police municipale. Fa zao iny izy. Tsy hoe ke anao patron police municipale, anao ndeha hagnano n'importe quoi, raha tsy tokony ataon'ny police municipale. Non, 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 non. Azony ataon'ny police municipale mandat. De ino irakany akoatrany asa fihezindreo. Ino asa fihezin'ny police municipale? Telo karaha ny police nationale.
voalohany police municipaly ireo no miantoko salubrité publique, zany hoe agnatin'ny resaka fahasalamam-bahoaka. Tsy haiko na hainao le salubrité publique Odin Aliabodo. Faro hoe sécurité. Ino le sécurité? Aro. Sécurité égale ARO. Aro. Fahatelo farany sûreté. Hainao dikany sûreté zegny Aliabodo zay tsy hainao. Le sofinao samba no maregny zegny niany. Même Odin tsy haiko firy taogno nagna police tsy hainy zegny. Ny sûreté tompoky dia ny fiarovagna. Donc en général zegny police municipale patron penazy dia ny territorial. Commune dia ny la mairie. À recruter par la mairie, fa tsy recruter par police nationale. Mba mianaratsika avako aby. Aza milingilinga kadalain'olo andeha hinanan'olo pesosy. Tsary ny azala atsika tsy andeha andafy, za tsy koragna andafy. Mba mitania za kony managna Tananarivo atsika kapitaly. Aboaza eto, ampizahava vahoaka eto hoe misy raha zegny ve amin'ny la commune Tananarivo, misy raha zegny ve amin'ny la commune Toliara, misy raha zegny ve la commune province jiaby, et même les 23 régions. Non, zay ambany befo nandeha natao hoe fa chef du corps police municipale, n'importe quoi. Raha ifandraisan'ny municipal police ndraiky national police lerany misy resaka karaha n'olo vonen'olo tajamanjary igny mandram-piadanagna rô, karaha hoe misy hady fombo mifampitory. Tsy anjaran'ny police municipale igny. À un moment io police municipale mikaiky police nationale déplace le plus vite possible à l'endroit misy cafouillage mamindra fahefagna amin'ny police nationale, parce que tsy asandreo juridique enquête. Kofa nafindra amin'ny police nationale miala police municipale. Ary ny police municipale managna ordre-ndreo rô, managna raha mamehy rô. Zahavanareo boka exemple. Zay ne volaniko hoe misy olo vraiment bado tsy vitany bady mbola con. Zava boka pompier. Les pompiers ne misy colonel, misy adjudant, misy lieutenant. Ro pompier no misy gradendreo. Fa gendarme tsara ny jaboka amin'ny asandreo. Maramila tsara ny jaboka amin'ny asandreo. Parce que ce sont des pompiers mpamonomoto asandreo, fa tsy magnegna mpangalatra, tsy mpagnegna dahalo, tsy mampigadra dahalo, fa mamonomoto, mampigadra moto, magnegna moto. Zegny définition hoe pompier. Managna gradendreo rô, managna sata mifehy rô. Zegny ataony police nationale, police municipale. Ravagna raha nataonareo fa nareo aza magnano donto io fitiavam-bola commandine citringy reto.
ndraiky ny bena nisy DRH nagnano nomination zalahy antsika olo managna fanjakana managna ministère non DRH magnano n'importe quoi za teto fa nivolagna nilingilingy Odin tellement izy te angala place ny monsieur ala todofany ngay aliabodo non franchement Zagnahary nagnino Mazembary be tanàna nisy vazaha be garamaso indrindra eraka ny Madagasikara bady couillon olo mitondra zala monsieur le commissaire za tsary nivolagna anao de misy raha ataonao tsy tiako za tsy mivolagna anao fomban-draha fa tandrema anao monsieur le commissaire amadiky anao ary tegna mandetiky anao kendry ny aliabody ndraiky Odin amy raha karaha io anao ne monsieur le commissaire henao raha zegny tsy possible tsy valable tokony mivolagna anao monsieur le commissaire d'Ambaribe agnontania chefinao ministre ny sécurité publique mamehiny agnatiny de ny police agnontania chefinao intérieur aia ma nomination namena rôle olo ty or place io misy topy nandeha congé ne monsieur Alain fa nambarako teto raha zegny tamy samedi tsy ako tamy lundi